7. Nasera bwana uno atsikana. Ana wanga ine ndakula ndiye ndili nanu funso kodi ndikuchitireni chani kuti musadzayiwale moyo wanu wonse Jolamu tanena Ine ndimafuna mutandipezeratu mkazi agogo ndidzakhala naye kunyumba konkuno. Amakaju Ine ndifuna ndo agogo mundipatse nyumba yanu ndidzidzakhala, imandisangalatsa kwambiri. Shamim Ine agogo ndimafuna nditakhala membala wa MASM ndiye mukandilembetsere. Mwana wanzeru. Inde, kumeneko ndiye kusankha mwanzeru ndi moteteza moyo. Khalani anzeru ngati Shamim. Pitani mukalembetse lero kuti mukhale ndi thandizo lopezekeratu. Ku Blantyre, pitani ku maofesi awo omwe ali mu MASM House kuseri kwa maofesi a immigration olo ku clinic yawo yomwe ili ku Limbe ku Kanjedza pafupi ndi Admarc Flats. Ku Lilongwe pitani ku maofesi awo omwe ali ku Area 11 or pitani ku Area 43 Mediclinics. Mukhoza kupitanso ku clinic yawo yomwe ili kuseri kwa Lingadzi Inn. Ndipo ku Mzuzu pitani ku maofesi awo omwe ali ku Katoto mu Grace Building moyang'anana ndi Reserve Bank. MASM, bwenzi lanu lenileni losaona nyengo. Amakisi weno ndikuyenderani koma ufumu wanu twinu pele wechikuvutani Iwe. Osati iwe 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 mpaka nokwanire ku Maxwell unene ine. Maxwell mwini waja alipo sokono Anapano. Zomwe ndele mudzi muno ine ukumva mani patsa ulemu mudzi uno ndi wa ine. Wamva? Imene ni mfumu ya muzi uno. Ukumva? Usati kudiso kwangu alongo ako. Wapereka ulemu. Ukumva? Hello. Hello, Hey. ndiye Ine ine. ine Pearson ndili kunoko kuphiri nampeza vero atazimangirira. Eh? Ine Pearson ndikuti ndili kuno kuphiri nampeza vero atazimangirira. Kuphiri kwake kuti? Iweyo sima umadya pompano kumaphika umadya. Inu musalowerere inu munabva inu simuziwa zachimanga. Ero mfumu yako ineyo ndabwera makamaka mbali yakuti ndifuna ndingomvetsera kuti nkhani zanu zikuti bwanji. Nkhani za chani? Za ufumu. Kufundifundisatu ngati muzungulira choncho monga iwe mpanga sukudziwa za ufumu waine kuti ngotani wamva chani weyo kapena zimene ukudziwapo nzotani? Mudziwa chani? Eh. Nkhani imene amandiuza ineyo amayi eti yokhudzana ya ufumu eti komanso ndi mmene nkhaniyo ine ndikuidziwira chifukwa mmene inu amakuvekani ufumu tili limodzi eti tili okula kale eti amene mukulimbana naye Tsokonombwe mng'ono wangayo eti zikungopera kuvuta kuti mukulimbana panopo koma mmene inu amakuvekani ufumu tili akuluakulu kale komanso ndi mmene umakhalira ufumu wakwathu kuno eti iye ujayo ndi amayi anu kapena kuti kubanja umene mwachokera inuyo iye uja wachoka kulikulu. Eh, zoona, Zoona eti ufumu unene ukhala kwa ndani? Kwa iye uja ukadzatha kumene kuja. Wati bwanji? Ufumu umene umayendera chabe kuti mwina kwina kuzoona kuti mukhoza kukhumudwa koma iye inuyo munayenera kutenga ufumu iye uja atamwalira nkutenga ufumu. Iye uja uchoka kubanja lalikulu koma ndi mwana kwa ife ndiye ufumu uja unabwera kwa inuyo mu zaka zimene zimakwirizira kuti ndi chakuti yezizi cholinga chakuti iye ujayo akakula adzatenga ufumu wake. Ndiye kumene analiko eti wabwerako ndiye zili ndi akubanja komanso iye uja kuti atenge ufumu wake mpoyenera anthu ndikuuzeni. Iwe ndiwe chitsirunso eh? Nkuona akunyengera mkazi uli pomwe uli uli mbwee pompo iwe kumakuberekera wana nyumba iwe udaona munthu akutenga ufumu wina ali moyo sufiti umenewo. Ine ndakali moyo ine timatani kwathu kuno ine ndakali moyo ndi akubwera kuti atenge ufumu uyuyu chabwino ufumu ndi wake inde ndamvetsera kaye usandidule ya ufumu ndi wake timanena kuti ufumu ulendo uno wapita kubanja laling'ono ndiye ngati uyu watayika upita kubanja lalikulu zimenezo ndizoona koma satenga wina ali moyo ngati mukufuna ufumu mudikirere ndife. Ndamvera. Wamva? Ndamvera ndikuuzeni. Ndikamvera chani? Iwe utipangana zopusa ndi amako acho. Iyayi. Imene mwapita mwapita kutali. Ndapita kutali chani? Iyayi. Mwafika pamene konde mulakwa. Mwafika meko ndiye mukulakwa. Kulakwa chani? Iwenso ukufuna ufumu wetu? Iyayi. Kodi ni ufumu umene amakuvekani niwe kulata mwalira chokono? Mene kuti ali moyo. Kuti ali mwana. Ndio ndio inde wakulano. Ndena ngamaveka ali moyo, ine ndili moyo. Ndiye mfuna adikire inu mwalire. Ere adikire ndife kandi adzati. Ayambe ndani mwalira pakati inu ndi chokono. Ndiye ukonze wewe. Ayi. Inu yotu nkhani zonde kuti mukuphatikiza. Mukamatenga ya amayi kuifika mwimene mwatana. Kuphatikiza chani? Iwe mesa ndi prophet kodi? Ndikuziwanso mbusa nzako uko area 25 ku CCAP kukalamba. Akupemphererenso nawe. Ugaza ungatenga ufumu wa ine we. Ndi mbala ko. Akumelekeko. Wawa. Tiurane. Okay, chabe. Koma nkhani ndimene ndikukuuzani. Mwamva mfu. Iwe. Zanu kuti zimenezi. Munthu sungaone kuti uli wekha pa nkhani zonsezo. Utavutika nawe. Mpaka banja lako lafika kokhazikika. Chifukwa cha ine. Vero. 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 Iwe ndo ndichikhalira zochisiru zimenezo. Naweso. Iwe sina kuzoti pakhongoti kuno samabwereso sinanene. Vero. Kakati sokundiziwa bwanji. Sindikuziwa kuziwa weko ndino. Tafasa. Tabatikambira napo. Ukambia ndinda. Ah ah. Ukambia ndinda. Iwe tamvera kai. Ausandikugiraso ndipo. Soro kutiso. Tukandi. Ndakuzoti kuno kwathu kuno sizabwereso sinakuze kwathu kuno sizabwereso sinakuze. Vero vero. Tadekha. Mese wewe Ndidekhe chiti bwanji? Eh? Kodi sokundiziwa wadya ndalama zaine zingati wewe. Ehe, ndiye ndikuuze nthawi yosaziwa kuti Mulungu analekerera pano pasindiso masezero ngamalimbane ndi Amalekera kuti makobiri uzingotenga. Eh. Ii. Suliso mate makobiri ndimangotenga ayi. Takhala basi tikambirane. Palibe choka choti iwe ndine tikambirane. Palibe choti iwe ndine tikambirane. Takhala basi tikambirane. Sindingayendenso ndiwe pano payi. Kusenda ndine foja. Panopo uzipanga zako ndiso panopa ndinasi ndimapanga zanga. Takhala basi. Kulupira kuti sulawe. Iya, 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 sizikugwiza, sizikugwiza. Tandisiye, tandisiye. Tamvera kaita. Ayi, tandisiye, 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 tandisiye. Iwe, doka, tanduluka, tanduluka, tuluka, tuluka, tuluka. Tuluka. Iya, iya, tuluka nyumba. Tuluka, tuluka, tuluka. Tuluka, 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 tuluka. Ala, nama fana kwa Ine ndifuna tiya, iwe. Tuluka, tuluka. Yo nama fana kisunga bibia. Iya, tuluka, tuluka. Nama fana kisunga bibia. Tiya kuti. Osamwimbia foni bwa. Sopano chikatere zafika pa Ah, wati bwana uyu. Mese ndimafuna iwe. ndoka velo zona nyumba yokhala yaga zingafika Mese pamene ndikuda papa kutulisa iye nyumba. Kutulisa kuti Ine nabwera tuzakuyang'ana iwe. umuyang'ane ndani kuyambira litiro kutoka ndiyang'aneni kuyambira litiro Uyu I think ule mundo Iyayi, uyu. mwandonjeza mwandonjeza sakuna mizima nyamukani muzipita nyamukani muzipita sopano iwe nyumba mukhamanga momwe zona nyumba mukhamanga momwe Uyo sana wakwe. Sana wakwe chani. Ine kubwera Ndikuchokera kuti mukuthamangitsana Kubwera ndine kumene abwera ineyo. Ndimafuna iweyo. Ndimalipira ndekha ndalama zanga pogona pa ineyo Kapena kandi kuuze. Kubwera ndimabwera ine ndimafuna iweyo. Koma uyu tapesa mandu zachunga. Sizikugwirizana ndipo munyamulane muzipita. Mufuseni yeye, mufuseni. Ah. Chuluka nonse. Muchokereni. Ukuona kulakwira tu uyu. Kulakwira kulakwira ndo. Ine kubwera ndimabwera ine ndimafuna iweyo. Ayi iwe tagwirizana kuti chani. Iwe ukiyatha tagwirizana kuti chani. Ya iwe iwe tiya. Sizikugwirizana. Nyamuka uzipita. Ndikuti unyamuka uzipita. Iwe. Ndenda kuuza ati. China chilichonse chomwe akabwera kudzingovomera. Okay. Ndati cha? Chicho simene akabwera chimangani zingovomera. Udzingoti eh. Yeah. Sikuti uzikhala ngati wopepera ya. Chichonse tipanga. Zingovomera, eya eya. Eh. Zitheka. Ndakudaliratu. Zitheka. Usandipusitse. Aya. Mission iyenda mwala. Inuyo ndi atantawuni munomwe. Zitheka. Osamapusa ya. Yetu. Zitheka bobo. Ndikufuna kuti iye uja akabwera aone kuti mwana wanga uja ndenduti Amene. Etu. Ya. Inetu simpanga mission yolephereka. Ya, mission itheka bobo. Alright. Yes, chomwe ndikufuna ndilone zoti iye uja akamabwera adziwe dizo kuti mwana wanga uja ndenduti. Ya, ine mfana wake. Etu. Ya. Kodi dzimitu dzinu nzofana chonchi? Mukuti sojani man, zitheka. Okay. Se. Ah, esabwe. Ah ah, bobo. Bo. Ndayendesa. Zatheka. Ah ah, ine. Mwana uja ndiwe? Ndameneyo. Oh. Opule bambo wako acha. Opule. Opule, eh? Mwana wanga. Kabila nawe yaitali, kabila nawe yaitali. Iwe. Zabwino kwambiri. Ase. White. Nanena ine palibe chimwe chimandikanika yayi. Azona. Ndiuzani. Ah, iwe ase. Zilibo. Tango. Dola iyi. Onena yake. Tinga ijaso. Yako. Nikanena atine. Uyu fanayo. Tizivaka pa day. Ah ah, iya. Muda. Mafuna tivaka pa day. Iya, kwa lero kuti musapite naye. Oh. Bwanji. Iya, nangasi nina ninamucha ndangomubaro. Oh. Chomwe mafuna ndi mafuna kuti mumuone. Ndiye ushakuta nini? Andioneso. Ya, mukuonana chonchi. Ndiye tigwirizane eno umu chomwe tingatani tingachite from now onward, kuti onward zikhala bondani. Upange zoti- Yabo. Pange naye mwana. Sinkhani. Funa tipange. Zakukudziwa iweyo. Ngati ndalumikiza kuti mwana ndamtenga ukoko, nanena ndakamtenga ukoko kubweretserani inunso mwamuona nonse mwaonana chonchi, tamona mzungutu. Ndipita naye. Ndikudziwa. Apo ndoti zilipo. Koma abwerere kaya. Kodi wabule ukutani apapa? Ukutani pamene papa iwe? Wasiya matayara uku, bambo wako akukufuna uku, ukupanga zitani pamene popo? Usati heya ndazi bambo, ukupanga na utani pamene popo? Upanga phindu lanji pamene popo? Wamsiya ndani ukuku? Uchoke pamene bambo wako akufuna, uchoke pamene po, ndati bambo wako akufuna uku. Upusa, eh? Se. Zikukhala bwanji? Ah, wamisala amene uja akunena bambo ake uja amakhala nayeyu. Kodi mbesa mwana akamakhala ndi munthu unaka umusunga amalashati bambo ake? Mwana anazolowera, koma ndikudziwa kuti zonse zitheka. Bambo ake ndiweyo. Oh. Kodi mbesa bambo ake ndiweyo? Bambo ake ndi kudabwa zimene akuyankhula uyu. Mati blood chani? Bambo ake, bambo ake, bambo ake. Kusiduzidziwa. Ndiye upange zinthu zachangu Eh, yetu. Ndipange zoti Bambo ake, bambo ake wa mwanayo ndiweyo, ujayo ndokhala naye, wangotithandiza kulera mwanayo. Okay. Ndakumva. Nde iwe vaya naye mwanayo. Palibe vuto. Tiona zotsatira pambuyo. Ndipanga. Mwanayo ndinyamula Popo. ndizipita naye. Bambo wako waona. Ya tata. Ya mwana wanga. Zabude bwino. You have all your Mazim account information in one place with the Mazim mobile app. All Mazim members register on the Mazim mobile app. Download the app from Apple Store or Google Play Store. Install and open. Click register to register. Enter your membership number. The default membership number has 9 digits. If you don't succeed, try 11 digits. Choose your name, password, and OTP destination. Remember, when adding your mobile number, 265, not plus 265. You can also register with your email address easily and keep updated with your Mazim account right in the palm of your hands. For more information, email infodesk at mazimw.com or visit www.mazimw.com. Mazim Mobile. Wawa. Zuwa lero lilipo. Mandakuzizira ko basi kumakhala madzozi tili mtimitsuko tozizira bwino tikwathu. Tayedzoeno ayi zofiji sameka bwino, madzi omweka bwino ndi amene wawo, ndiye madzi omweka bwino. Ehetu, ko muli bwino? Ndili bwino kaya inu mayi mfumu? Ndili bwino ndithu, lero mwatipeza. Ndizingane zikungomvekazi, kodi inu zinakhala bwanji? Amali nzenizeni sakhala zikungoma ndi zenizeni. Nanga inu tsiku limene ndiyamukanazo kuti pano palibe nyumba. Padalibe. Si ndafikirayi. Ndikuti padalibe chilichonse chili kokhala flat. Padalibe Ndiyabwera chilichonse. bwanji? Sindikudziwa. Ori ndithamangira kumene kujako kupita kukapeza amalikebu. Amalikebu china mchina sanani. Anandithandiza. Anandithandiza kumbali ya mapemphero. Moti simunayipeza ti nyumba imene munabwerera limodzi muja. Mesa anadzaona. Anadzaona ponse pali flat. Kichini kuti dali njopochoka chonchika pali mazimbudzi nyumba imene chinyumba choderamo ponse pali flat. Zamatsenga chani. Sindikudziwa kandi zamatsenga kandi zotani koma chifukwa cha mapemphero mana ndithandizira amalikebu amuna wanu ndipo zidakhala bwino kwambiri ndipo zidayenda bwino kuchoka Amalikebu tu chinzimu chawo Mulungu ndali nacho. Ndikuza. Akatatire pemphero. Ndikuwuzani ah pemphero ndipo lidagwira ntchito ndipo Mulungu adayankha. Anayankha mwana. Ndikuwuzani Mulungu adayankha. Koma zimene zikuchokera kwa. Zimene zizi. Mana ndikuonera mani kumbali ya ufumu uku sikuli bwino kumbali ya ufumu. Ufumu wake so uti. Inu zoti iwo akulandira ufumu nditso kuno mwene simukudziwa. Kulandidwa kwenikweni. Kwenikweni kuja. Ndiyo zonse kuti amene anasowetsa malowa pano pano. Mwina zingakhale choncho zingogwirizana ndithu ndimene zikuonekera. Mungoganiza. Osakhala kuganiza koma Mungoganiza. kuona ndi mmaganizo mwanga ndimene zikukhalira panopo. Ndingoganiza kuti basi nkhani titi ndi imeneyo. Iye tsokono mbwe. Anayamba wabwerapo pano. Ino mayi Malikebu. Koma mayi Malikebu. Mayi Malikebu. Ine ndikuyamikirani. Ndi chiyaninso nani? Kubwera na ndi Amalikebu. Ndipo ndikuyamikira pokhapo nde. Ndifuna ndikuti pani nditakufunani. Mentengomva kuti mungati sitidzabwererana. Iya. Ndimene zidakhalira mucha. Mwa Yesu. Mandira mwa Yesudi. Mwa Yesudi. Ndipo apo pazili bwino. Chifukwa inuyo muda kuti mwapereka ulemu wanu pa khomo. Ina Malikebu ndimakonda. Ngakhale ndimachita zochitachita koma ndimadziwa. Ndamanisangalatsa Amalikebu. Sachedwa khulu. Mwaona pamenepo. Ndipo mmene mwatero mwabweretsa ulemu wanu wonse m'nyumba mwanu ndipo chikondi chabwino ndipo Mulungu samatiso amata amadzera pompo chikondi chimene Pomwepo chichimapita. pomwepo ndipo ndimamvatu zambiri. Zondinena. Munthu tikukhala kwa. Zondinena. Anthu ndikukhala kwawo. Zowauza Amalikebu kuti mkazi ako mwakuti mwakuti. Mwaona. Koma Amalikebu. Nganganga. Basi. Kuti akoti ndingango lisadzandika. Ndekuti amapemphera nchoonadi. Ndikuti kuti amathira pemphero. Kwambiri koopsa. Iyi pano pa iyi ndi zabwinobwino. Kodi ndikuwuza ndi kuti amwali muli apa. Amalawi, Amalawi ndi anthu oopsa kwambiri. Mukakamba za munthu. Amalawi sindikudziwa kuti adakhala mwa mtundu wanji. Amabodza. Achito alandiranso chikho ndi anthu ovuta Amalawi. Bambo. Masala maifu. Ife taswera kaini bambo. Taswera. Masala bwanji mai. Ndasamunoka. Taswera. Kwa maifu. Afumu alipo. Amene wati alipo. Okay. Ndikupempheni mwaitane. Chabwino. Ndiona nawo. Ziko. Amfumu. Amfumu. Bambo nyumbamo. Kobwera anthu tukuno. Watentha. Kubasi kuphika mvula tu. Mwana tukobwera anthu munena uyuyu. Iwe kudzatani kunoko. Iwe ubwera kudzatani kunoko iwe. Munthu woyipa kwambiri ntira kuwiri ngati iwe. Fumu. Ndalakwisa chani. Zimene kuchita kuganiza sindikuzidziwa ine. Ndipo iwe sindikufuna kukuthiranso m'maso sindikufuna nitakuona nkomwe yako. Wamva? Afumu. Munthu woyipa kwambiri ngati iwe. Yeah, afumu. Dekhani. Iwe ulibe ulemu iyayi ndi wosapanganika iyayi. Bwanjiso. Uli nzoko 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 nzoko. Ukaza ule sindudziwa zimenezo. Mchani imene sindikupangira ine. Ukaza nzoko ndwetse ine. Ufuna ndife iwe ngamo longa ukopena. Ndikupatse moyo. Mwana woyipa kwambiri iwe. Ukafuna zinthu kukupatsa chilichonse kukupangira. Ukunditayitsa nthawi ndinali nyumbamo ndikulemba za makuponi ine. Wamva? Nyamuka dzipita, dzipita ntchito, dzipita. Afumu. Ndifake ndimabwera atu ine. Ufuna mabwera chani? Iyayi, ndifake ndimabwera. Iwe kodi iwe Afumu. ukufuna mandilekera kutoso ngati nyama Ndimvere yocha. ndikaye. Ino tabwera tikambirane. Ukambirana ndine? Mukandithamangisa mwapita. Sindingapange zimenezo, dzipita, sindingapange. Mukandithamangisa mwapita. Nkhani nabweresa isi. Zimene zokanthu zimenezo. Afumu tabwera. Zimene zokanthu zimenezo. Ndikudziwa kuti makwiya koma tabwera ndikaye. Iwe mwana woyipa kwambiri. Mukamakwiya kwa mukudziwa kuti mawu afuna ine tafu. Okay, afumu. Mukamakwiya mutadziwa kuti mawu nabweresawo ndi akuti akuti tabwera Iwe, ndikaye kuno. iwe. Bwera ndikaye kuno. Iwe ndoko. Iyayi bwera ndikaye kuno. Bwera ndikuno. Munthu woyipa kwambiri. Musadandaule bwerani. Ndikapindulira chani? Iyayi. Ufuna moyo wanga utayike Bwerani iwe. timvane. Mumveso luchuchitika pasi pa nthaka ndi chani underground. Iwe ndintira kuwiri iwe. Samatimva nkhani timanena. Ayi, sanamve. Imana akatimva awa mfumu nthawi yomwe adakatidzudzula. Koma ndi abusa. Simona ndikalapira kale. Koma ndi abusa. Ndikuwuzani, ndikuwuzani nkhani chesana imve. Hayi, ndi ali kukomo bwenzi imene yapapa tayiyamba sachedwa pompo bwenzi mutamva pompa. Ndikandoka yobwereranso ichi. Kaya sikukudziwa ikakudziwana komwe kuseriko. Ndikuwuzanitu mavuto amwali. Tadzingonena zimene ufunazo. Wamva? Mukukhala ndi phuma kwambiri. Siphuma iyayi. Alright, Iwe alright. kuika moyo wanga pachiswe mphanga. Chifukwa chani mukuganiza ngati azimayi? Kuganiza ngati azimayi bwanji? Okay, mukukumbukire niyo. Moyo amakula. Okay. Chwe mukudera iniyo nkhawa mutandiona ndi amene uja ndi chani? Iwe. Eh. Wapangana bwinobwino ndi ine. Ndidakuchitanso wakuti. Eh. Eh? Nakuchita kanthu kena kabodza. Inde. Ndiye ndikakuona uli nzukwi zokwa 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 ndikamene kachakuti biro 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 kolowera kuko. Iwe nakuona nakuona. Ndedikirani mumvesese pano. Mukumbukire zomwe ndinatuma ukasungu. Ndinakutuma kukasungu ndakutuma. Zimene ndinatumidwa ukasunguko mukuziziwa. Ndiye udabwera udzatiuza. Afumu. Udabwera. Ukasungu ndinatumidwa ine kuti afumu anu amene ukangana naye ufumuyo uyesese ukapita ukatenge phazi la munthu amene yoyo ubwere nalo kuno. Inu nthawi imwe mukalikalipira. Wati chani? Takani ndikuwuzeni. Afumu, munthu ndatumidwa pitani kukasungu. Akukasungu andiuza kuti o tapaona pali ngozi, uthamange ubwerere ukapeze munthu amene akukangana na ufumu ndi afumu ako ukatenge phazi amene ujayi kuti ndilipezerere phazi. Zikanatheka kuti ndilipeze phazi ndikumaita ndidwe osatheka. Sizikanatheka. Ndi chifukwa chake ndinafunisisa, ndi chifukwa chake ndinaonesesa kuti ine ndikhale kuti ndili patipati ndiye uja ndikumayenda naye pafupi pafupi. Even kunyumba kwake amandikhazika panja kuti ndiupezerere mpata kuti iye alibeya ndi nthawi imene amakasamba. Mona kutoka papa plan ndiyakuti ndikalitenga phazilo pha ndilike mbokosi kakata ndi choncho ndiyakuti ndilembe pamwamba pa pepala ndilembedwe panaike phazilo. Malingana zimene akusa ukoko. Ndilembe pepala palembedwe "Rest in peace" paphazipo, ndiye nditenge katoniyo ndibwerere nayo kukasungu. Chonchi mukonzekereso transport 70,000 ina malo ogona zakudya ndizo kampasaso. Sinkhani. Iyetu Sinkhani. Musaone ngati mukadiona ndi iye uja kuti ndikupangira. Iyayi, ndili mission, ndili mission. Ungondiuza kuti ufuna nyamuka liti. Iyayi, ndithali nayo fapakwasa kuti ndinyamule phazilo ndilike mkato. Iwe ukangotenga phazilo ubwere. Afumu, ndinyamule phazi palinso zonenerera ponyamula phazi sangonyamula. Andiuze ponyamula phazi kukanena mawu ndaloweza. Ona, ndikalikaso mkatoni ndikalembe mawu kuti "Rest in peace", ndiye ndinyamule katoni ndipite naye kukasungu. Ndiye pamene ndimenya nkhondo yonseyi mukapezanso kuti iyayi kupanga zomasota. Afumu, tipange chonchi, nayesesa kumene wafikako ineyo ndikwa mupeze kwina kuti apitirize. Hayi. Iwe, iwe, takhala pansi. Kodi inu somutani inu? Basi ndapeza amene wo ndikukambira zofunika kunoko anthu achani. Yalele, yalele, yalele. Kangani kang'onong'ono mpaka mfuna ndiyaluke. Ndakulakwila ni chiyani? Mazira Ukutani apa? Usati fwefe, ukutani apa? Iwe Themba, sumandifuna ndi Ndinakuza cha. Okay. Koma choti muziwe wa misala naona ngondo. Iwe ndinakuza kale unyamuke uzipita Iwe, ine pano sindimabafuna, ayi, ndi kwathu apa. Osati pano simakufuna pano. Ah, Sima wona pano. bali pano sindingachoke. Kwani ndi kuchikulu uko? Wanga singachoke. Panga za phada kuchikuli. Pano sipa kwanu. Sizikugwirizana. Aina chengodi ndi aina chengodi ndife. Zanu muzikapanga kuchikuli uko. Chongo ziba Wamba- pakhomo pano bale. Osati kubako iwe chikukuku. Iwe wona ngati singachoke pakhomo pano. Choka ndiye. Wona ndichoke. Uchoke kumene. Ukuona ngati iwe ni ndani iwe? Iwe ni ndani iwe? Uzi amene amakunyadira kuchikuli komweko kuno ayi. Uziti pasisa mate pano patilephera kuche kukhala kumasuka ndizicheda ndiwe. Ndinyamuka. Zicheda ndiwe. Nyamuka ndipaya. Pano pa uchokeretu. Uzikapanga zako. Iwe, iwe, ine pakhomo pano suti ndimabafuna. Osati sumabafuna. Uchoke kumene uchoke. Ndipo ndinakuza kale. Ndingaza zako zopusa pakhomo pano. Panasi ondisangalasa kale kale. Uchoke pano pa uzipita kuchikuli. Ndimakhala pano fa yango gwanga. Agogo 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 achana. Agogo agogo ali uko kuchikuliko. Umandiona ine kuchikuli namba napondako. Namba napondako. Iwe, Ukutenga zimimba uko kubweresa pano Ndikakuuza uchipanda. chimodzi chimodzi. Kuyambira iwe ndi nzukwa uja nosi. Out. Sunakwatirepo. Chinangobisala m'manyumba uko. Sumamuziwa mkazi, sumaziwa mavuto. Mavuto Ndifana wapanga zimenezo. Mavuto acha. Ndiye mavuto iwe. Eh, ndesi tikugwirizana mimba ineyo wewe samalowerere. Ndiye ukavutika tu kumene ukupita. Ndikavutika kuona kamene makhomeko ni mavutika. Ndikuti pano uchoke, uchoke. Uchoke. Ndichani? Usauti ndichani ndichani, musamazisekerere mbuzi ziya. Azipita kwa uyu. Mbuzi ndani? Uyu. Tsapano kuti Uvuta chipusa chimene. Unyamuka uzipita kwani? Aya gogo tisiyeni. Tatipatsa mu- Tamusiyeni inu musamunyengerere. Agogo ndisiyeni fani. Agogo ndifani ndisiyeni. Watafuna nkhuku za Meso zupa. amajatsi. Utengani weni Meso zupa. amajatsi. Agogo nangamena abanyathemela Ndikumajetsa ime yesu amakula. Zaini zaini Ndimakula ndine. Mudachoka bwenu ya mama Ndachoka yang'anya. kudisirani. Mudachoka. Mukavanga soma sewera. Udambo kula chakudya Muchoka pano. so pano muzipita. Udakula chakudya iwe pa. Ma- Udambo kula chakudya Usati pano ndizivutika ne Watu ndikwa cha cha. Ah, inu agogo ndithemela ndibesani base ndibaki ndizipita. Nyamuka uzipita chini. Agogo ndizipita. Ndasiya. Ndasiya. Iwe. Agogo mungababaki inu ndisiyeni. Undimvera ineyo. Ine ndifuna ndizipita kwa. Inazikavutika ndizopusa ngazimene. Ukosa munyengerere. Ukwatire. Kukwatira kwa chani. Ukakwatire. Ndiye mundipezera mkazi kuti ndikwatire. Mundipezera. Ndikupezera bwa. Mundipezera. Munthu wamphongo ndikafunsire ine. Mundipeza mkaziyo ndikwatire. Iwe uchokepo pakhomo pano iwe. Iwe mama ukafunsire wekha mkazi. Kuyambira iwe ndi mzukwa nzako uja. Iwe tatiye. Nosi muchokepo. Tatiye kwa nyumba na. Mukankakamira ameneyo Tatiye kwa nyumba. inuso muchoka apa. Mukankakamira ameneyo inuso muchoka apa. Ukalephera kuchoka pa. Ukalephera kuchoka panopa uzaliona limene unangobwerera popita suzaona. Udapangadi. Wapu ndikuza kukhuza kufa panopa. Udapangadi. Ndisala bwerera. Ine themwembo ni Sandipangira masewera ndikuuza ndituka manyengerera anthu. Sikulina pano muzalandirapo mtundu pa. Iwe. Iwe. Mulati iwe iwe natopa Iwe. natopa nanu ine. Allah. Natopa nanu ndikuti. Kuti chani? Muze natopa nanu ndikukungulira amene. Otopatita. Ano ntchito ine. Ndi ndani? Kodi wamesa. Eh? Tatuluka katawe. Tuluka. Tuluka. Tuluka tikuti tuluke. Tuluka tikuti tuluka. When you need to get rid of that nagging pain, migraines, a really bad toothache, rheumatic and muscular pains, backache, period pains, stop nursing that pain and get fast, gentle relief. Parapain Extra in red and white capsules with Parapain and ibuprofen. The power of two in one. Available in all leading wholesale and retail shops, pharmacies, and drugstores across the country. Brought to you by My Pharma. Parapain Extra. Kulani mwani chilani changu pamalo.